Komemorasaun Loron Veteranus nian ba dala 8 iha tinan ne'e, konservasaun flora fauna fó onra boot ba veteranus no mártire sira, liuhusi asaun kuda ai-parapa oan hamutuk 5000 ho sentidu ida katak, povu Timor-Leste mós bele hatudu espíritu nasionalizmu no onra ba luta-na'in sira, nune'e grupu prezervasaun natureza ne'ebé fó kontribuisaun kuda ai-parapa iha Hera ne'e, hanesan mós ho mártire sira-nia luta, hodi hetan ukun rasik an, sai símbolu ida ba nasaun ne'e nia moris di'ak, liuhusi progresu sira depende ba konsiénsia no asaun koletiva hodi proteje meiu ambiente. Diretór Konservasaun Flora Fauna, Alito Rosa hatete, atividade kuda ai-parapa oan hodi selebra Loron Veteranus nian ne'ebé mak monu iha loron 3 fulan Marsu. I ai-oan ne'ebé, tipu ai-oan ne'ebé ita kuda mak kuaze espésies Ceriopstagal, espésies ne'ebé ke bele moris iha área maran uitoan, i nia bele tahan iha loron manas. Ida-ne'e mak ami kuda iha área ida-ne'e. Kuda ai-parapa ne'e nia benefísiu, ai ne'e la'ós sai hanesan ai de'it, maibé nia valór boot tebes, liuliu iha aspetu, haree husi mudansa klima, mangrove, tipu ai-horis ne'ebé ke nia absorve gás karbonu dioksida ne'e barak liu dala lima kompara ho ai-horis rai-maran nian. Tanba mangrove nia tinan ba tinan nia matak. Maibé ekosistema iha foho-lolon sira, karik hanesan ai-bubur, nia bailoron naruk, nia tahan kuaze monu hotu, nia tahan sai kinur. Maibé ho mangrove nia tinan ba tinan nia matak, entaun ida-ne'e mak nia poténsia boot hodi absorve gás karbonu dioksida ne'e barak liu dala lima kompara ho ekosistema sira seluk. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Floresta esplika, funsaun ai-parapa iha parte tolu mak hanesan ekonomia, ekolojia no biolojia. Ha'u hanoin ita hotu-hotu hatene katak funsaun ai-parapa ne'e ne'e, ninia funsaun ne'e importante mak tolu. Funsaun ba ekonomia, funsaun ba ekolojia, no mós funsaun ba biolojia. Funsaun ekonomia tanba ai-parapa ne'ebé mak moris iha área kosteira no mós Costa Sul, nia poténsia sai hanesan objetu. Objetu ida maka ita bele dezenvolve sai hanesan fatin turístiku sira, fatin rekreasaun ba ita-nia sidadaun timorense no mós sidadaun sira estranjeiru ne'ebé mak mai husi fatin seluk. I fatin ekolojia, oinsá para ita bele proteje, konserva para ai-parapa sira-ne'e eziste nafatin, hodi sai hanesan barreira. Reprezentante Blue Ventures, Nelson Amaral, informa, sira prontu apoiu nafatin atividade kuda ai-parapa husi ekipa konservasaun flora fauna. I ami iha ne'e ami mai apoiu saida mak ita-nia NGO sira, ita-nia grupu liuliu komunidade sira ne'ebé mak iha inisiativa hakarak konserva ai-parapa. I ai-parapa ida-ne'e importante loos, la'ós ba ita de'it, maibé mós ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. Ha'u hatene katak loloos iha área ne'e ita ai-parapa nakonu, maibé ita haree katak fatin mamuk loos, ne'e tanba estragus ne'ebé maka tempu uluk akontese. Tanba ne'e mak ita tenke kuda barak para tinan 20 mai tan, ita-nia jerasaun sira bele ku'u nia rezultadu. Iha atividade selebrasaun Loron Veteranus nian no kuda ai-parapa oan partisipa husi membru governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Turizmu, liuhusi Diresaun Ambiente, estudante Ensinu Sekundáriu Jerál Hera, Forsa Komponente Navál Hera, komunidade no partisipante seluk.